Come back again because why ngifake filter? Oh yeah, nansi into yakhona. Molweni guys. Should I leave the filter? Hi guys, ninjani? Hayi uthanda nezinto. Guys niyaphila? Guys, benibukele ibhola iMan City idlala ne-Liverpool. Man United. Yo, that was yabo isinika more chances besihlale on top of the table. Nayibona not. So nje anyways guys ninjani man. Dala nizaba live. Awa, kgopela matshwarelo. Hello. I feel like zihamba fast izinto I can't see. Guys ninjani? Kade nganigcina. It's been a while. Guys, ibhola niyayibukela, it's like akho mntu ayibukelayo. I feel like ndim ndedwa oyibukelayo ibhola apha. Hello ntoms. I feel like ndim ndedwa. Otherwise mina awa kiri ke kgopela maitshwarelo. Akere wena wa nyamalala. Ish wa tseba Sesotho sa ka se terrible. Hello Alandwe. Olwanda. Hello. Awa, I'm sorry. I'm sorry. Opuje. Olo. Guys, inyale zami zikhula fast. And understand bakuthensisa. Aba nenjips nabethu nangone short hair. Badlala zero lena. Guys, ziyakhawuleza ukhula shame. Sezingaka andikagqibi ne-2 weeks kaloku sinchibile. Sezingaka sezifuna no-scratcher. Hayi. Thank you. Fama umlalisi now because yayazi issue. Kazulala ke sana. Anyways guys, ndize ne-updates bendizibhale phantsi ndazanzolibala lonke lonke. So update number 1 andiyiseyivanga kodwa ndiyaphuma kuyo. Oh my god. Okay, so update number 1. I'm working on a campaign endiyenzayo eka Dr. Zide. So kulo campaign we basically more like some promote practice yakhe so that like abantu abadala baye kuye, he gets more customers and yonke loo nto yabo. So I'm working on that. Bendisandomcreatela accounts for social media. Zenzani zilunga ngoba guys into zoba nabantwana abancinci amantshontsho. I-serious brale way. Hello. Ndikuphoxile. Utheni bra? Ngigqabhise people so seriously. Yathanda break. Mind your businesses. Way live yakho. So wena. Sure. Hey, blessings. Bendip. So bendisandomcreatela i-accounts on social media. Ndenza uFacebook, ndenza uInstagram, ndenza uTikTok, yabo.
So i-practice yakhe yilantuza GP. uyi-physiotherapist ne. Hello, uyi-physiotherapist. Serious namhlanje. Once ngifake izpecs soba serious. So uyi-physiotherapist ne. So i-physiotherapist hayi ndiyonqena uma ndicacise niyeke udlala nge-time. Awusiyekile ona ndiyekile phofu mna. I-physiotherapist, so kuzoba khona i-event man. I'm hoping le nto works out. Yo, I'm really hoping it works out. So if you guys would do me a huge favor, niyolandela account yakhe apha ku TikTok. It's m.zde physiotherapy. Yabo, if you awuqhele bra nam ndiyazifila cause hayi andifane ndibe serious. Come and ndibone into nansi into. Okay. Hayi ke mini nebrought. Ngathi yimines nyani. Ndandirhala ukwenza inesing ke sana. So ayibhala kwi-comments guys igama lakhe. I'm trying to make it work yabo. So njengoba a-physiotherapist, I don't know if because maintainwa ndim ezi la guys zinaxa kuthethwa ndigqiba utype. Kaloku imane ethethe into ezifana uthandisa. Ayikanini ayiphinwa i-comment apha. But yeah, nali igama lakhe MZ. Angazi noma ndibona ngcono xa I miss Utah. Last time I was in Utah. Yeah, uPick n Pay usekhona phana eSouthernwood. So guys, if you can go follow i-page yakhe. Inale photo. I don't know if you guys can see. Andiyazi andiboni kwamna. Okay, much better. Nansi i-profile picture yakhe yabo. Asisiphumile, could you guys please follow the account yakhe? Yabo. So I think zoqala uposter when everything is set up because besenza websites, the social media ntontoni. I think everywhere it's like there's just that kwezinye kutshintshe. Hayi ndi-serious jonga. Hayi kushoda ngincube formal. Kanti angaziba serious. Okay, asikho lapho. So number one benzongixelela ngalo campaign. Ndizawwenza i-content ngayo when everything is set. Qha bendisafuna unixelela about yona. Okay, manjonga update number 2. Update number 2, i-podcast. Niyakhumbula ndithe nge-podcast wenzayo kuyo. So decide uba izayenziwa ngo-October. Nandi-live naye laa mfana. Decide uba sayenza ngo-October, yabo. I mean November. So stay tuned. NgoNovember ndiza kwi-podcast. But it's a bit different because ndiza nefamily yonke, yabo. And all that. Cute inele zam. I don't know, black or red, dark red. Don't do it. And then update number 3. Should I dihlebeze le nto? Ndizayihlebeza once. Ndajola. Okay, update number 4. If awuyivanga. Anton's. Ndiyazi loo ndawo. Andizazi zonke iindawo ke mthatha ndixelele. Ne, andizuziyeka uzifaka. Andizuyeka. Qha I'm trying to look for enye colour. Ndifuna udayi enye colour. Besides white. White ubuhlungu ingxaki. Ewe yena white uyandifanele because ndandikhe ndamenza kushothe yho ndandingemhlisana. Yabo. So, ingxaki andithandi hey, so ubumamele hayi wethu sawuphinde sixoxe ngayo. Yeah, I'm hoping nayo it works out. Because nelishwa shem. Oh, kumntu nelishwa njengam. Ndinelishwa yazi umntu kwakuthiwa unebhadi. Kukhuluma ngam. Then update number 4. Khona story time I need to tell you guys.
Hayi yenzanga ngizodlala apha mna. Serious go live, trying to get my life in order. Number 4. So I have this friend of mine. Coba ziyandifanela nyhani guys. Andizinxibi oko ke sana. Andazi nam ndiyazilahla uphethe uzibone zihlele emantshontsheni mezinja wesiba ndinalungisa. Uyabo kwathiwa ayingomantshontsho. Yintoni? Ngoomundlwana. So ndiyathanda uzishiya phana. Heyi, ndilahle nditsho nekheyisi yazo xa ndisebenzise kamama. Yabo? Yabona ke ndilibele bendizothini, ayikho apha ke le nto bendizoyithetha. Le nto bendizibhale phantsi into zam because ndiyalibala. Oh guys, please engage. Please like. Please comment. Engage no comment into eyi-1. U-engage man, ku-like no comment into enye. Please share the live. Please tell your friends to tell their friends bandi live. And then khona enye guys, khona i-OOTD ka-X. Guys, namazi u-X mos walapha eMthatha. Khona i-OOTD, just that andikwazi ukwenza ividiyo. Hayi ndiliphara shem for ukwenza ividiyo. Ndimenzele hayi shem. So khona i-OOTD guys. Cela niye guys nimsupport. I think nam ndizaya. But mna mntu endifuna umbona kuza uMahu, kuza uKairo CPT, kuza uLigwe. Is it Ligwe? Ubosithi, there's a friend of mine. Oh, okay, Nkosi Sima, thank you. There's a friend of mine. Okay, Lendo, it's gonna be sensitive. There's a friend of mine. Nehlala eJoburg, sasifunda sonke. We were close in primary. Sahlukana sisiya kwisikole is different, and then she moved via eJoburg, yabo. So saphinde sa reconnect apha TikTok. I'm like, girl, don't ndala sagqibelana yabona. Okay, fine. Then wandixelela uba she's struggling mentally and all that. Khawule undibone ndithetha into mental illness yabo. So andixelele ke andibalisele iingxaki zakhe. I'm like, yo bra, you're going through a lot. Ndacinga ezam iingxaki hayi shem zilingcono ezakhe. Then ndacinga like sometimes uyakwazi uncedakala. Ndizothi ndizayibeka njani? Eish, andikwazi usebenzisa amagama. Ndikholwa kutayiphe, mbona uthi ndikutayipele ndiza kutayipela. But ukukhupha ngomlomo andazi into ngxaki. Yabo? So since engixelele iindaba zakhe, most if ungumntu ostrugglisha mentally, yabo, let's say uyastrugglisha mentally, into encedayo sometimes kukuthatha iingxaki zakho, yabo. And serious kakhulu guys. Hayi kutheni na? Hayi ke ngoku nam ndiyazothuka mos. So uyakwazi into ezincedayo sometimes kukho mandenza umzekelo ngam. Ndiyakwazi okay mandiqale ndinjena ke mna ke. Funeka into ndiyibhale phantsi ndiyifune ndiyibhalile. Zothetha into ezi-1000 kwisentence eyi-1. Okay. Manditshile kusancane. Oh. Inxa benxibe ezi-specs ndibhala assignment bendingaboni kakuhle. Okay. Xa ungumntu thank you Sanele, Nkosi. Xa ungumntu ostrugglisha mentally strugglisha mentally, uye uthathe iingxaki zakho uzikhomparishe nomnye umntu. Abanye abantu ke bakwazi uyenza le nto. Uthatha iingxaki zakho uzikhomparishe nomnye umntu. Then if unayo i-faith or ithemba, yabo, uyakwazi ukuthi yho okay lo mntu ezakhe iingxaki man zi-serious ukudlula ezam. Kutheni ndingazuba grateful, yabo? Fana naba zothini mna iingxaki zam zininzi, yabo, like hayi zininzi shem. Ndiyakwazi ukhomparisha nabanye abantu ndiqomba yho ezam iingxaki. Ewe nazo zi-heavy but hayi shem, I should be grateful, yabo, into ezinjalo. Yenza senze le ndithetha benza ukhowutha into ezikuncedam. Ngoku izikule fowuni nothi kule. Yabo. So the one time wandifowunela watsho uba okay now I wanna commit, yabo, ufuna uzibulala. I'm like hayi bo bra, why? Ndamnika ii-reasons for her to live, like ndamxelela 1, you have abazali bakho abakuthandayo.
basatshatileyo. 2, you have friends ezikuthandayo. 3, you have a boyfriend ekuthandayo. Hey, andiboni. I think ingcono iske ibe ngathi andikwazi uzifunda ke. Hayi, andikwazi uzifunda isiXhosa. Iba ngathi uxhweye nezabanye abantu iingxaki esisini. Ewe bra, sure fethu. So ndamnika ii-reasons for her uba ayiyeke le nto afuna ukuyenza. Qonda uba hayi bra, like andimjaji mna shem umntu oyafuna ukwenza laa nto, yabo, because awuyifili ipheyini yomntu. Nawe unoyifila ipheyini yam bendicele, bra, like ndiyagowa, like things are heavy, like yabona into nje. Kuba bona abantu abagowayo awuyifili mos ipheyini yakhe laa mntu, soze uyifile futhi. So andiye ndimjaje mna umntu shem, but ingase uqale. So thina abantu be-depression, guys, ndiserious namhlanje. Ingxaki xa ndiserious kakhulu ndiyazothuka and ndifuna uhleka. Abantu abanedepression abakwazi ukutsho uba okay ndidinga uncedo. Soze umntu onedepression eserious soze atsho uba ndidinga uncedo. Uncedo lukhangela ebantwini, ubona ngeeposts zakhe. Umntu wasoloko epowusta into ezi-sad, okokoko, wasoloko ethetha, yabona umntu osoloko ethetha ngokufa. Believe me, usoze angazibulali loo mntu. Umntu ozamane exelela uba ungazuzibulala mfethu, mhla ndafa fethu. Yabona into ezinjalo yi-depression eserious leyo. Yazi zinintsi njani iintlobo ze-depression. Ne ndiserious namhlanje. Ndiserious, hayi ndiyazothuka guys, sure. So yeah, that's that. Yabo, baninzi man abantu abastruglisha mentally. Noba abantu unganazo zonke izinto uzostruglisha mentally. Akho mandi ke guys phaa, Nam I've been there, it was bad shem. Bekunini last year? Last year I was depressed, bra. Indlela ndandidepressed ngayo, ndabizelwa ne-meeting kwabuza uba yintoni ingxaki thukela. Yabo. So guys, if you need help, like you're not okay, struggling mentally, ingase ndiyigqibe mani le ncwadi yazi. Because it's mainly about depression, suicide, yonke loo nto. Because hayi leni youth is going through a lot. Mhlawumbi incwadi yam inganceda abanye abantu, yayazi loo nto. Yabo. Yeah man. Yintoni into? Khanda ndilibele. Yeah guys, if you are going through a lot, like awunamntu wokuthetha, I'm here. Ingxaki abantu babhala libhetri, abantu ingxaki kwi-DMs babhala into ezi-snacks. Yile nto ndingasazihoyi kakhulu. Ndicofe phaa kwinto ezothi plus business or 10K followers kwenyuka because abantu babhala into ezi-snacks. But sometimes I do go through i-DMs zam and ndibona abanye abantu, yabo. Yeah, if you're going through a lot, man, you can DM, then we can talk. I'm here for everyone. I'm here for everyone. Yintoni enye into endingathetha ngayo? Ndizigqibile ii-updates zami, azifasti. I think ndive ndibe excited andifuna ezi zibaxekileyo. Yabo. Yintoni enye into na? Esiba ndiye ndingene, like zinintsi into endifuna uzithetha, but andazi why ndibhale ezimbalwa apha. I don't know. Guys, isikolo kodwa. Ginger. Yeah, uGinger andikhe namdaka yandifanele. Bendifuna yena ukuze kuphume le colour. Andazi uba ndibhude ntoni or phi because ndithenge ii-colours bendiyazi zingamkhupha uGinger. Or if azikhuphanga Ginger, zikhupha i-colour esimple kuGinger. Purple ne? Purple unjani na? Hayi andimazi. I feel like zii-colours nazo ezifulani, ii-colours ezigqame kakhulu. Ewe white ugqamile but hayi usabo unique, like something like that. But ingxaki u-white kofuneka ndiphinde ndichebe mna, ndifuna iinwele zam back. Ndathi ndigqiba ucheba ndabuza iinwele zam zokhula nini. Yabo. But
but ziyakhawuleza indlela shocking, I would say. Hayi ziyakhawuleza okanye mhlawumbe ndim because last bekunini ndichebe nini kanti because ziyascratcha guys, I swear jonga. Kodwa ndigqiba cheba ngoku hayi asoze. Hayi ingxaki andizifuni ii-colours ezi-too much man. U-white ndingamdaya, ujinja ndingamdaya, ugrey naye ndingamdaya. Ubani omnye? Yeah, I think zezona colours endingazidaya. No-blonde ndingamdaya. Hayi ezinye khona nalaa green but hayi ngoku. Khona guys nanimbukela mos uGomora ngoku wayesaqala. Laa colour uSpesihle. Yho laa colour guys andazi noba ngukhala bani. Andiyibona online ndimsetsha. Andimboni tu khome ndimsetshe. Yho khona man laa colour ayingubani na laa colour but ino-green odibene no-grey but ngathi ngu-olive khome ndibona. Beseyiflehile apha. Ngase bamveze ekuqaleni. Yho uba ndingafumana laa colour I think ndingayenza but ayivezi ingxaki apho. But wayemnandi shem uGomora. Nantsi ayibona. Guys kuyabanda man. Andonqeni ukubuyela esikolweni. Xa ndicinga ngayo ndibe dizi. Ngase ndingacingi ngesikolo man. Ngase ndingacingi ngesikolo. What else? Intoni enye into endingathetha ngayo na? Iyandingena le nto yokuvele ndithi esithubeni or ndivele ndithi man. It's like kubona uhlale nomntu akubuza uba why ungathi awukho comfortable. Okanye ndiyakwazi uhlala nomntu mhlawumbi noba andihlala nawe undibone nje ndizobe ndicinga shem. Hayi mna eyam i-exam seyadlula. Mna ndisendigqibile noba ndingaya next year esikolweni. Qha kuba kufuneke ndisabmithe ifayili ezofuna ndiye mna mathuba. So andizukwazi uyidosha otherwise bendizawubuyela next day esikolweni mna. Ndihlale noba yinyanga ndibuye ndiphinde ndibuye xa ndiyobhala i-exam ndiphinde ndibuye. Iyandidipresa idebheni ingxaki. Kwamna ndingumntu ostraglishayo mentally man. Mna mna ndingatsho uba ndiyiphila i-soft life esikolweni because ndizinika iholiday but yho hayi siyastresa isikolo guys. Yho siyastresa indlela esindistresa ngayo. Sindistresa ndichebe iinwele. Yho ndiyagowa. Oh ish. Hello. Hayi kulaa nto zee-settings zalapha. Yintoni enye into endinothetha ngayo ndilibele mna ngoku izinto. Sometimes ndiyathanda uthetha, sometimes andithandi uthetha. I feel like namhlanje ndize ndi-serious but ndingekho aware uba ndifuna uba serious. Ndiyayiva loo nto. I think yho bazawuthetha iindaba. Ayiziphelele guys. Also I think ndiyarhala uyikhupha next day incwadi. I think next year ndizayikhupha before June. Yeah, I think before June. I hope bazoyithanda abantu shem. Incwadi yam is about suicide. It's about suicide, grief healing, zonke ezo nto ii-stages ze-grief. Yho hayi ndiyazazi nangentloko ke sana. But
nenhloko guys. Hayi bye-bye guys. Bye-bye guys. Ngizoba live kakuhle kusasa ngizobe ndikwi-mood ye-hype. Kuye lo usefonini. Kunini esefonini? Oh, ngidlala igame before ndihambe. Kuze ngifuna uyobukela i-series. Kusemandi kuye uyahleka. Yo, hayi ndiyayeka. Ayenzi sense le nto endizobayo. Yeah, ke neyam futhi nguye wenza live be interesting. Hey, uyandibhida. Yo, uyandibhida. Okay guys. Okay. Andingenoyicacisa mos. Yilaa gender man, yho. But yeah, yilaa gender ehluphayo esokolisayo. Kuthiwa siya uyayibona ke into endingayidlala igame ndithetha into ezi-obvious. Rather sifumane i-topic sithethe ngayo. Because this is cheating. Hayi nyhani xa ndapha ndithetha uba ndironga kakubi ndapha ndithetha into eyiyo. But iyadika le nto because ibuza okay different lena different ne. What would you do if what would you do first if you won the lottery? No ndingathini ma, but zingakhona ii-signs. Ningabona ngeeteki kum and anothenga teki zika-Louis Vuitton, anothenga teki zika-Gucci. I'm not a fan yazo. But yabona phaa ezinyaweni ii-signs zingakhona. Then yintoni enye into? I think ndinga-investa. Ndingathatha mhlawumbi 30% yalo mali ndiyi-investe. Then mhlawumbi 40 wayo. Hayi nam ndingasiyeka isikolo. Ndingasiyeka isikolo. Hello Thando. Ndingasiyeka isikolo nam sani. What's the best advice for men? Yekanusidlala. Oh, siyacela. Siyacelela. Hey. What can 500k? Yo, if 500k ngaqala ubomi bam. It would change my life. Like literally, I shame. Ngangathi ne-millionaire. What is the best advice? Oh, you have to give. Like about ntoni, life in general okanye ini. Yabona ke sekubuza into ezinzima. Ndiyayazi le question. Hayi yabona ke sekubuza into ezinzima. Ndifuna umbuzo enzima ngathi ndisesikolweni. Yo, guys. Yo, sana isikolo bra. Yo, hayi shame. Guys, ukhona lo mthi ohlabayo. Onento eziphoki like bendiqala ubona because besisuse eminye imithi phana apha eyadini. Oh, le nto andikwazi izoba. Okanye ndehlula ukusukela high school ke sana. Hayi Lucy yahlanya mos. How not bad, yazi nje. Not bad. Hayibo, that's not a car. Hayibo. Hawu, yini? Wonke umuntu yonke indawo ikhona le nto. Ikhona naselwandle. Uye ubone ngayo xa usozofika elwandle uba okay. Hayi sendifikile ngaselwandle. Uye ubone ngayo nto into. Uzele uzondibhoxa bra. Yeah, it's a tree. Awuzopho. Thandi sendicela ukundibhoxa Thandi. Hey guys, zinzi okay.
ilula le. Hello, unjani? Kuthiwa ndizoba ntoni kanene? Oh. Ayo Pyramid of Giza le. Mandidaye ujinja yabo. White izofuna ndiphungule iinwele. Awunodayi white. Ilento ijonga ndibelithela ngenwele. Okay, ayo Pyramid of Giza le, but part of ndizokubhlokha Thandisa, ndizokubhlokha. Part of shapes. Okay, I feel like I made it obvious. Eyadika uThandisa wayezothi mandidaye upink ingathi yena ngadaye upink. Oh, wayekhe wadaye ocean blue kanene. Yiyo nto endixelela ngezi zinto. Hey. Hello. Yeah, it's a triangle. That smile on your face. Yo, andikwazi ucula tu. Makes it easy. That smile on your face makes it easy. Ubuphelile kaloku ikolo ngoku uqom makazondiqhubela makazondiqhukela apha. Umsuthu. Yho, uyazincoma. Uyazincoma bethuna. Okay, lento everyone has lento ezi zinto, but ndizobe ndichaza into eyiyo. Ndizawuchaza into eyiyo. Thandisa bra, ndicela kundika, please. I beg. Okay, it's eyes. Awuzopho. Andinakwa-pranks ke sana zakwenza. I need to think of pranks. Andazi noma ayopizza. Akuyo kwapizza le ndizoba apha. Akuyo pizza. Hayibo. Tomato. Yeah, I think I'm done. Let's see bangubani. Ofamba ndinike kwa clues nje. Umuntu vele agese, but yeah, it's not how it goes. So lento every inaso spare. Iba naso spare lento. Thandisa bra, phuma apha if unanto yokwenza. Iba naso spare mntaninye into. Kuze ihambe laa nto yakhona ihamba ngalento. No, we're not playing cards. We're not. Siciko sikaTupperware. Hey, yo. Hi. No, ayisosiciko sikaTupperware. Yazi ngathi isiciko sikaTupperware. Ayisosiciko sikaTupperware. Okay, ngamaviri guys. I feel like ndizobe kakhulu nezi zinto. Ndizobe kakhulu. Okay, Lena, it's simple. Valentine's. I'm not saying Valentine's, but ihambelana ne-Valentine's. Like sonke sinayo man lento. Everyone has this. Yakazinika komnye umntu. Ni close xa nithi heart, but it's not actually a heart. Like siyakwazinika omnye umntu. Like intle, it's beautiful. Like zikhona ndifuna ujampisa, ndizawujampisa kaloku koko. Ndizothini enye into kanene. What else now? Ndizodaya, sendidicide ndizodaya white. I'm gonna dye my hair white. Bawuphinde baphungule.
It looks like a pear. Uthini na wena? Ngizakubloka braphini uthetha into ebhoxayo ngizakubloka. It's love. Iskin sam sindenzela imikhuba yazi. Naleni itrenda kakhulu ngeValentines ke leni into thandwa yo ngeValentines. Yintoni nale ndizobapha andiyazi noba yintoni endizobapha but ithandwa kakhulu ngeValentines. Hayibo anditshongo mos uba ndidraw emotions thandiza zophuma apha ulele. What kind of pranks should I do? I think I do. Yabona ke busizathu bendingafuni uyidlala igame. Niyabona nje ngale nto endizibuleyo. But ke bakhona wethu abayichanayo okay because okay itrenda kakhulu i-dark. Ukhona phofu ne-white. Then itrenda kakhulu ngeValentines. Iyathandwa ke ngeValentines. Then noba umntu uyitya nini once in a while shame. Asifane sitye honestly. Asifane tu sitye. It is bad. Sazobona wena zii-shots i-chocolate guys leyo. I-choco. Okay ndiyayizama. I feel like mandingaskip so that nibone uba i-bad uzoba wam. Yo hayi guys I suck but hayi amandiqalela I feel like le ndenze kanje. Like le nto iba kwiinkukhu neentaka. Ne? It's not bad. It's yeah. Like it's not a nest man. Inkukhu intaka zinayo. Apha like if no like ngizothina bakhona banayo i-clue qha like vele ba no we don't siyaklina ngayo but ibe yi-one ungabizi more one. Ngifuna uba obvious. I feel like no one's gonna get this. Oyichanileyo lena. Zompha imali, zompha i-1 coin. Zompha i-1 coin. You clean using beds. Ayi wena. I feel like no one's gonna get this shame. Le andifuni notsho uba ukhona oyichanileyo ukhona ongekayichani ngoba ndiyatsho nizokopa. But inzima shame. It is hard. But le nto like iyakwazi uwa intaka ibhabha iveliwe igcwale iyadi yonke or mhlawumbi elwandle igcwale ilwandle lonke. Kuyaklinwa ngapha endlini okay liphelile ixesha only 2 bayichanileyo. Guys ni-smart. Ubusi no at nzima y'all are smart. Sure. No man. Andiyazi ndiyikhethele ntoni ke le nto. Le nto ithandwa ngamaChina. Hayi obvious. Ithandwa ngamaChina. Fika ihleli phaa kakuhle amaChina ayayithanda uyitya. Thandisa bra. Ndiyakucela fethu sufuna ndikubhlokhe. Sufuna ndikubhlokhe. But amaChina ayathanda uyitya. Sometimes bayayigabha. Sometimes zothini. Nxa niyakopa ndifuna ubona umntu oyi-1 nikope nonke but yeah guys phela niyasebenza. How? Okay back to ukubiza ndibele number 1 kubusi. Number 2 oh yeah tubona nee-seconds. Number 2 uLelethu. Number 3 Nzima.
Number 4, Mandaba. Number 5, Thandisa. Number 6, Your Girl. Number 7, Zule. That's a nice name, Zule Lihle. That's a nice name. Ulapha yo Rubberneck. Asoze kube number 4, number 5 Number 5 unakho uThandisa. Kwi-comments kodwa ndime oqala wagqesa. Ayihambi kanjalo. Kanti Anondenza loo nto. Hey, akazuxoxa uTikTok jonga. Ubusi 20 seconds ugqiba ibhali ulelethu. Hey. Ulelethu 21 seconds. Jonga. uMandaba ku-24 seconds, uThandisa 26 seconds. Chini. Yesushi. Ewe uyagula kanti. Jonga unumber ba. Jonga. Yabo, do number 1. Uphoselani jonga wena. Number ndimo oqala wagqesa. Uphoselani na wena. You saying others are dumb. Igesi yakho leyo. Igesi ndithe sushi yayichana. Hayi wena famasi ukuthixele nyani ndicimba uphumile mna. Hayi man theni nalona. Awu uThandisa chini le kala kayazi isebenza njani le nto lona. Ya ke. Hello Hudi chini le. Hayi wena khocike le live, di-live ube live. This one is quite easy. Hambi yolala Thandisa. Yonke imizi inayo le nto. Every household has this. Yonke indlu zinayo, but yeah uThandisa bese ithethe out loud. Thandisa apha ngicela uhambe apha, ngicela uhambe erumini yakho Faith zokubiza utata zokugxotha because yanibhoxa ngoku. Number 1 kunzima, number 2 Your Girl, number 4 Kude, number 5 Lelethu, number 6 Busi, number 7 Thandisa. Hayi xoka ngoku. Hayi bra. Adlala number 1, number 1. Ngicaba. Ima wena ulive ndi-live uright kakuhle. Ngikho right. Uzoyenza i-echo bra apha. Wena. Sorry. Le izoba interesting ke. Okay mandiqale le nto endizoba apha nditsho uba yiyo ne but ndinika i-clue. Yihagu le. Then ihagu zithanda ukuhlala phi? No, ayo animal. Like ndizama ukuyitsho ihagu ziyayithanda. Ihagu soloko zisiya phaa zibuye. Andifuni ujampisa. But pork wena. Ufuna uba number 1. But ziyakwazi ungena phaa zibuye zimdaka. Andiphinde ndithethe. Because ngivele ndikhuphe i-evidence. Okay, bayi-5 abayicanileyo. Number 1 uKude, number 2 Zano, number 3 Your Girl, number 4 Nzima, number 5 Lelethu. Okay, this is fun. Sonke sasinayo eziklasini le nto. Hayi ingxaki ngoku andiyakwazi ukuzoba. But every class had this esikolweni. Yayisinceda kwi-social science. I'm done. Ayiyo le nto ndizoba apha. No, I'm sorry guys. Akuyona nje le nto mina ngicabanga iglobe le yasesikolweni. Kuze kube khona ilight endlini. I think it's what they're talking about. But by for thing bacacisanga ndiyaskip.
Guys, nentloko manje. Hayi. Into esingacokola ngayo la. Come. Ingxaki ndothatha into zakho kwi-live yakusasa ngoku. Sure, zawuninzi. Uzele uzobhoxa ndixele Thandisa apha. Zele nje uzobhoxa. Exit phela. Or should I play one more time? Okay, I'm playing one more time. On the floor. Okay, ngiyaqalela ndingase ndiyenze ibe perfect. Okay, yo, susa le nto isuswa njani le nto? Move this man. Yo, hayi ke son, lophela ixesha. But okay, niyachana. Ndiphumukile, shame, sorry, ndiphumukile, yo. Mistake. But yeah, it's a phone. I feel like ngifuna uthetha isilungu qha ngoku. Isilungu sam siyabaleka kaloku ngoku. Xa ungasithethi isilungu ixesha elide siyabaleka. Uzawuzama njani usneeze? How are you gonna draw a sneeze? Oh, mhlawumbi it's like 30 seconds. Guys, zinzima guys ngoku, yo. It's getting hard. Ngoba yazini. It's a nice game, Lendonan. So yeah, guys, that was it. So please go follow the account I was talking about. Guys, khona OOTD ka-X. Khani niphendule no niphendule. Niyamazi u-X, guys. Lona ungu-DJ. Lona wenza i-OOTD. Kuzuma who u-DJ Ligwa, uKairo CPT. You, ndifuna uyolala, ndiyobukela i-series ndilale. I have a long day kusasa ingxaki. But kusasa I'll play kakhulu because ndizobe ndi-free. Okay, ndizodlala okokugqibela ke. One last time. Ndizodlala noba ii-games eziyi-5 qha. So u-X, guys, OOTD. Ndizobe ndiphana. Nobe niphi nina nge-8 kaNovemba. Nandizobe ndipha. Hayi inzima le benzayisolva le, yeah. It's very hard. Okay, guys, bye. You? Hi, Shem. Join live. Cela ungakameli apha inwele. Escucha sis. Escucha mama. Bhekela ntombi. Bhekela isizwe. Ndibenzele. Ufikile artist ngoku. Jongani guys, yabona. Ngizobela yonke leyo yabo. Futhetha usiyeke bese, yeke. Bazothina abantu xa benesoprano apha. Khawubhale yenza ile nto Ntoni ebhala apha? sendiyizobile mna. Kuselelwa kuyo le nto. Andazi guys uba yintoni leyo izobe apha ngosisi wam. Lipheyile eli. Busi une-presentation sisijonga. Jonga into efanele yenza jonga. Izani kum guys xa ndidinga ukunceda presentation yabo. I'm super good in presenting everything yabo. Uza kum ideas. Akho course enzange ndayenza apha ebomini. Buza kum. Unengxaki i-tones i-commercial law yakho. Unengxaki into ze-software. Wenza le nto bra. Sabacacisela le hamba ixesha. Le hamba ixesha. Sashiyeke xa seke 20 seconds bayayazi abantu. Siyibamba kuwe ibeka phone yam. Hayi Joe man. So guys, andazi man. Andazi ya. Yeah, ngu-prof. Glass guys, by two abayichandeyo lethu and your girl.
It's your girl, Lily. Yeah, guys. Zoba lento. Diyak challenge. Guys, yabo le. And azange zabantle ke zwi. Le ndizoba azizange zabantle. Athi wena good ukuzobeni. Ayiso sandla. No, it's not a hand. Grass? Ayibo bathong. It's not a grass, guys. It's not a grass, ne? No, like you guys are getting it. Your Bakhona abayichanayo ne. Guys, lento imbi. Sometimes bangaka kwabanye abantu. Honesty C yena onayo embi. But guys, like man. Honesty C guys wakhe trendela lento eyakhe inkulu imbi khona bane Uthini? inkulu imbi Into lento ezobe apha mos yake esenye persona thetha New York. ubusi unayo clue uyakushisa naba bathi foot bayachisa just that you need to name just A one. thumb is le. Busi uzoyibuza uba ubiza le uzoyibiza izochana ijampizi Antitha nganto mna. Yabo ngubanikayo. Yo guys akhona omnye oyichanayo hayi class yami yafeyilelwa shame. Akekho noma ichanayo nangoku. Akekho ichanayo. Khona omnye. This is wrong. You guys, probably I'm bad in drawing, but I feel like I'm better nayo. Guys, nithini manje ndikuthi afro man. Don't brand ndithetha nabantu bam. Abantu bazele kum kwi live. Ungabuza nabo bayibona bi live bazele kum. Guys, yabona neno lezi ezininzi more than usiswam. Jonga Africom engene. Khawabonisa ingene Africom kanjonga lento. So oyichanileyo kukhila kawo. Banomthi ugcina ikhaya. Umzoxolo. Number 1 ngumzoxolo. Number 2 ngugcina ikhaya. Number 3 ngunonzwakazi. Asifanisa nezam. Jonga mna zam ngitsala. Ngizobona ndinike. Yabona mna ngizona ibhine week. Number 4. Number 1 nguSivu GX, number 2 your girl Lily, number 3 Kamo the boss. Kamo mphela. One comment on the floor. Dreadlocks. I wanna say happy yo to you. Yo, in Chapsuk over here. And into oy celebrate once every year. Striver Nabo. One comment on the floor. No, guys, guys, nayibhuda yonke lona yiyo lona nicingayo. Lento guys, we celebrate her once a year, and it's kakhulu. Dangerous. It can be used as a weapon. And guys, man, every nigga loves cake. Every nigga loves cake. But I'll tell her don't. Huh? Tell her don't. I'm talking about cake, dude. What do you think I'm talking about? Guys, is it Jan tiny cake? Who doesn't like the cake? I think I even did today. Lento you celebrate it once a year. Or like once every 2 years. 21st Nton. Yabo. Something like that. Yabo hintisa ngoku. Kara wena vele. Nthabiseng. Umuntu bangakupha eligama ndithi igama lakhe lesho ngoNthuseng. Ingaba right? Okay, yeah. Because ndine cousin yam nguNthuseng and ndithanda umbiza abantu Nthabiseng. So number 1 Busi, number 2 Lelethu, number 3 Sivu, number 4 Avela, number 5 Kamo, number 6 Mahlatse Picha. I Means love of our parents.
Why uphosisa? Busi uthe une presentation tomorrow jonga. Khayibhala lapha comments kwi presentation yanto. Ndiza freestylela ngoku uyibone ba enjani. Ewe, hlala ku deep freezer mos. I-rectangle. Iyo, kufaka amanzi apha kutsho kuphume into. Yo hayi ndijambisile ke ngoku. Fortunate. Chini yambona thanda uthetha into engekhoyo wena. Hayi. Not isotropes. Not isotropes. Ukhona babhala isotropes. Isotropes guys. Isotropes. Daniboni nge-isotropes thina. Isotropes. Guys man complain ngicela imali yokucheba guys. Utani nizama ukukhulisa afa. Andizugama yekunole zami. Qhuma bra. Aziqhumi man. Jono lezibomvu. Uyahlupha wena. Andihluphi guys. Dinane lezibomvu. Oh, kanene ndayile. Oh, guys sister yam color blind. Akazazi icolors. Into yokuhlekisa le. Ujinja lo. Uphoselani ndiphambene mina. Buza abantu bakango red lo. U-red lo ubona dark red caba ndiyakhona. Jonga. U-red ebezobanje emthunzini because yabonga ngani u-red lo but ngu-pink in light in but emthunzini u-red. Okay, bayi-8 abayichanileyo. Isotropes. Number 1 Busi, number 2 Avela, number 3 Lisa Kanya. Ndisithi ke ubusi ke number 4 presentation yakhe ba space ngantoni. Number 5 Pushi, number 6 Sivu, number 7 Buhle, number 8 your girl Lily. Khoizobele izangihlula. Asizangihlula. So guys, Subesa. now listen. Thetha kakuhle ngenzele isiyezi please. Okay, meaning like the frequency that I'm using is way above your mental capacity. Zobalana. So you guys, what? HR. Akayazi Okay. sana kwa HR. Kopa, okay, komenzo. Hey! Okay, guys, Lendo. Ku N2 lo. N2 I'm sure sisiphakathi go down. Kube khona indlela apha enyukaya eyaphanga koboxer ithi yeboxer. Then kube khona irank yasesibangweni apha. I feel kacimela into kuzoba imap grand. Shush. Cimela dim. But we bridge. Na like indlela u-N2 like But unyanisile khabo bacacisela menizoba. jonga guys lento sa ikhona kwi social science. I mean Now social science same thing. Kwi geography. Sorry. Ichaphake kakhulu kwi geography. We use this ukujonga ba okay indawo ethile isendaweni ethile. Xa nisiqonthumele live location yakho. Ewe nkali Then- nayo izinyangena ke. Then ndizobeka lena into. Futo leyo. Ay, Africa. ay. Then Cut it. Nah, bruh, nah. Hands Australia. Dizoba up. Australia. Then Nancy Antarctica lap. Le iphinde iphumele ngapha kwa map. Hey guys, hey. Okay, by 8 abayichanileyo. 9 job well done. Number 1 Lisa Kanya, number 2 Leletu, number 3 your girl, number 4 Busi, number 5 Pushi, number 6 Buhle, number 7 Mahla. Ngizakubiza Mahla tse Picha. Angikwazi So ukubizela igama lakho. busike Number ngoba 8 le way yakho Pum Pum, ke. number 8, number Pum 9 Hey, egoli khona igama kuthiwa yiphum phum. Hey, egoli. Hey. welcome in town love. Yes. So ke na busi. So wena busi mntase yabo. Banon zindoni ekale yintoni ifunayo eqala kanye kwi HR. Because HR I think ngabantu abantu ba responsible in terms of managing i-company nezinto edibanisa ne-employees zabo yabo. So into njalo. So ndingathi into ze-HR core functions yabo guys nayi freestyle yonke guys akho course zanayenza emhlabeni. I'm him yabo.
Okay. So zobe green i-1 into iyi-1 le nto guys. Awunoyibala uyigqibe. Hayi bo, engaka. Okay Engaka. Hayi. guys, le nto iyatyalwa. Le nto iyatyalwa, and the first people to ever invent it or create it was China. In fact, isuka China, not seeds. Ayo seed. Usutsho i-correct answer mos. Ayo seed. Ayo rice, God. Ayo rice. Oh madoda, avela uthi imali. Ke tšhelete avela. O tlhaloganya sister, ke tšhelete. Wa itse tšhelete. But uyayipheka uyifaka embizeni iphuma ininzi noba uyifake encinci ibe ninzi. Noba ufake 1. Mhlawumbi ingaphuma zingaphi 6 or 7. Pushi, yes, uyayifaka iti embizeni sis. Sayifaka nayo. Everything. Beans. No, it's not beans. Avela sana uthetha ngemali. Ke tšhelete, avela o rata tšhelete. Ke amtsi, I feel like avela ke mosadi. How? Cause o rata tšhelete. Ke a tseba basadi ba rata tšhelete hampi. Hayi susigezela. Guys. Awu bua. Ke bayisitse bayichanile ibe rice. Akinyake ubua maka. Number 1. Yayiva ikhala lento ikhala. Mara guys, ngibona le yona ke re batho ba rata tšhelete hampi ke basadi a ke itse mara why. See, basadi ba na le bothata. Basadi ba na le philo ya bosathana. Basadi ba gore ba rata tšhelete. Hamba bra. Guys, a ke tsebe o re dirang na le female. Yangqala bra balele bantu. Lento iyabhabha. I-red and black. Ine-polka dots is black. Ibe red. Ihlala phandle. Ithandwa kakhulu ngabantwana. Ibikhona yayikhona phi kanene? Whoa. Pum. You said nutmeg. Judging by your profile, I can't burn pum. Ile previously. Like nutmeg, shibobo bra. Like that's why I'm from upload along the bar. Damn, your ball knowledge, pum. So, yeah. Letu, you don't ladybird. Letu, Mara K. Number 1, Yoli. Number 2, Latita. Number 3, Bakona. Number 4, Avela. Number 5, Mara Avela. Number 6, Pushi. Number 7, Stumza. Mara K. Mara Avela. Ure. Ki ladybird diding. Unengxaki wena Ladybird. Ngizidintsanga nale Avela. This one ihlala jungle. And it's harmless. Hayi porcelain. Aibo. It is harmless. Hayi siphosiso. Yeah? Sissy. Iyaluma lento. It doesn't bite. It does. It doesn't bite. And most guys mamela ndicakisela. Xa usithi iyaluma uyababhidisa bona. Guys, it doesn't bite. It's a friendly. Okay, it's like ihlala kwindawo ezibandayo. No, ayihlali ndawo izozibona ndawo nebandayo. Iyahlala phana manje uphikisa. Guys, ezinto Googlish Google. Iyahlala ezindaweni ezibandayo mos. Guys man, andifuna uyitsho. Yabo xosi indawo ebandayo ukhona uzobiza lena, uyababhidisa. Sorry nyo. So guys, like as I was saying, it doesn't stay in the Antarctic places. It prefers a warm habitable. As I was saying, guys, it prefers a warm environment, and most of them are in China, between China and Japan, because they are like cuddle bunnies. It's like a teddy bear. You see, that's what I'm trying to say, guys. Because the illustration that my sister is trying to present to you guys, I would say is fabricated. I can't have, yeah, well, what she's trying to say is like fabrication of like nonsense. Uzawuhamba bra uthethe isilungu esingaka uzawuhamba. Dude, like as I was saying, guys, so you guys are getting there, but you're not there, guys. Don't just wait for the time to end. No. Just wait for the time to end. Number 1 Ustumza, number 2 Avela, number 3 Latita, number 4 Lisa Kaya, number 5 Leletu, number 6 Buhle. Number 7. Oh, number 6 Busi, number 7 Ayman wena. Awuzukwazi so kwazi. Uthandisa makahambe apha. Ngenzeni manje guys? Ngenzeni manje?
Lento, guys, let's say umuntu ugqiba okwakhe umzi wakhe. Andifuna ukubiza lezo jumpisa. Okay. Andifuna ujampisa. Let's say ugqiba okwakhe umzi wakho. Then kube khona into like isub-map like, but it's not a map. But like usetyenziswa yona ukujonga uba okay endaweni ethile usendaweni ethile. No. Uyayibhuda. Look, guys. Ingxaki kusebenzisa okay, masebenzise ibank. No, look, guys. Let's say there was a city, or like yabo lo uthethe nge-floor plan close. Yabo. But okay, use the movie terminology. Lote floor plan, use the movie terminology. So that you can get it the other way. Not greed. Can't do it as well. This is proper quality, bro. Please go off, Georgia. Please go off. I need Jollof. Okay, guys. So join our live. But let's see volume because please follow la page, guys. Yeah, joinile yabo. Dr. MZD. I pray, man, this works out. I am praying. Oh, I really go wow. But I screenshot and if I can find status because guys, good night, man. Thank you for joining. Thank you for liking. Thank you Lele too. Thank you for I feel like I should now. I miss this little nigga. bro. Thank you Lele too. I feel like I should let people join me as can call. Kai ngwa mkwazi ukukumokola ke mna ke sana. They're making pizza. Making pizza to you, like Kokala sendele. Oh, it's so cute miss my babies, man. Hey. Good night, Pum Pum. Good night, guys. So, guys, I was explaining certain things. I was explaining for Busi. There was a girl here called Busi. Okay, go to Pumi. And explain it in the HR. Yeah, well, so guys,
If you have anything at Dibansa like to be explained, whatever, in any course, both of them, I work at course and did your commercial law? So what you call this? What's the second thing? In IT, software, and education. Yeah, can you ngamameli guys lamfana? Yabona ngwana mo guys nale moya busathana phela. Not listen to this guy. Akimtsibi ore dintshang na le yena ona le bothata la nna ai ngwana mo o rata masipa. Oh, khona busi. Hey olwethu Bobby unjani sisi? Cacisela ubusa nithi wena uthe uzazi zonke because Nakakangacacise aloku Busi, he didn't like explain much more further towards like what do you want out in HR, cause like the actual like what you call the main details towards oh yabona Busi uthukela Python. No, bengikhumbulele kaloku. Thukela is a Python. No, it wasn't Busi who said good night. That's the problem. Like you can't read. That's the only thing. Look, guys, she wears spectacles, but she can't read. She can't see. Uzohamba uyolala wena. So uzophuma ngizotika phela mina ukuphuma. But ke kwala. Guys, Emma, what are you guys saying? I feel like Josie call women Emma like speaking a lot of English and that's a bit random. I get to work dance time, guys. What are na? Really? You're supposed to come up with. We are supposed to come up. Yes, up. A hybrid. Help a hybrid. Hey, that's no man. When I'm not. Guys, in Mendoza, good night. Guys, please go follow this page. So when post Mara Marakei, pega mamazi phela. Yabo Busi mamazi, manje ngiyakukhulumela mamazi yezo. Manje angifuni ukuthi ngikhuluma isingisi, ngifuna ukukhuluma isiZulu manje. Yezo mamazi ngikhuluma isiZulu. So I think in terms of if you have to come up with a way to help a hybrid business, I think the first thing you have to like plan and assess, guys. It's mama umvelo isivu. Phela ngifuna yazi isivu ukuthi yazi angiyiboni profile picture yakho. Ngifuna yazi ukuthi ungumfethu, ngikhuluma nginsizwa. Umuntu wesilisa nomuntu wesimami, how uphumaphi man? Uphumaphi? Uphuma kephi? Uphumaphi? Uphuma kephi? Mfethu khoma uphuthi manje, khoma uphuthi. Yazi mfethu guys mina angimthanda umuntu ozongibhedela, mfethu ozongigangela, mfethu ongikhulumela uphuthi. Yakanga mfethu mamazi yazi. Nobuhle sawubona mamazi, right? Angiyaphila phela mina, ngiyaphila ngiright mina. Khawutsha ukuthi ulimama. Hayi ngifuna basho yazi mama. Yazela ngiyanda uxelela uThandise. Buhle ona le bothata la nna, buhle a ke itse dintshang, buhle o re nna ke tsamaya ke robala, ke nyaka robala ausi. Ke nyaka robala, dintshang na le wena, na le batho ba hao. But basadi. Kaloku with strategies, you have to plan and assess, yabo Busi. Angitlhaloganya sister. Angitlhaloganya. Twalala ke sana. Busi na le bothata la nna. Guys, uThandise uqala uTikTok, uthi serious ngo TikTok, post. Guys, I'm not serious on TikTok. I'm not a fan of TikTok, guys. I just do it for the vibe. Not my type of coffee. Yo, this is my type of coffee. I'm just joking, guys. I'm just joking. But as I was saying, like, yeah, you have to evaluate the indolent. You have to evaluate indolent. Yo, Busi.
But in fact, development of the policy plans, man, dude, whereby you have to define. Yeah, don't guys. Ngizikhohliwe phela. Guys, benibukela ibhola. Ngizikhohliwe. Liverpool and Man United. It was bomb. It was bomb. More chances, basihlale on top of the table. More chances, and like what? But ke as when sitsho ke. Buhle asipopi isilungu. Kaloku it's not my mother tongue. It's like a language oyifundayo izixesha lihamba. Guys, yabona umzekelo. Umuntu cha yabona umuntu The xa Pirates bebethwe shame. Sorry. Eish, guys. Truth is sorry. Oh. Nami ke I'm a Pirates fan and a Chelsea fan. Yabo guys. Guys, Man United ndiyayifavor. Any team, it's on top of the table. On top. Khani imcele nabiza players 5. On top of the table. Khabiza players 5. Sunbor. Khabiza players 5. Sunbor. And Zaz. Oh, bensatsho ke guys ndithi. Buhle K said asipopi isilungu. Guys, it's not my mother tongue, yabo. It's like English to other people. It's like umuntu ongayazi English and ufika uthethe kuye English and it's like you speaking Sotho to them angayivi. It's a language oyifundayo as time goes by. I won't be like what you call this? Don't let you know. Guys, I won't be fluent kwisilungu. I'm so happy. Yabo. Real Madrid and the Pirates. Now, guys, on top of the table. If you guys on top of the table. If you know, you know. If you don't, you on don't. Top of the table. Ndithanda ukaminwele. Yabo izinto zami zikamini qhula ujija ne. Qhula ujija but nendayibeka. Siv. Ke siyavana ke save mamas. Yabona Chelsea. Yabona in La Liga. In La Liga, I'm a Real Madrid fan. In Premier League, I'm a Chelsea fan. And in Serie A,
phone like for 2 years consecutively, like kulo nyaka ndiye eDurban lahle ifowuni, next year ndiye eDurban phinde lahle ifowuni, yayibona njalo. So nabona uba khona ingxaki. iDurban ithe ngathi ithwele ngami ngoku izotyeba ngabo ngoku ndiyibona. Hayi noba ikhona ingxaki. Hayi, but wayeka shem uzilahle ifowuni ngoku. Kaloku ndabhadla ndisenemdala ngoku. Hayi, iCape Town shem ndayisaba mina. Isaba kumnandi apha Shem ndiyabawa but hayi ndiyarhalela ukutshintsha indawo. Below your abdominal area, like Yho, okanye veske uze ke for at least 1 week ubone uba kunjani. ndiyarhalela ne-vacation apho ndisizophalisa intloko zam. Because kumnandi shini ufuna uqhatha. Hayi ndiyacina. I-Hillcrest yho Bese mna ndiyayithanda yho. hayi cousin yam naye uyayithanda. Soloko she's always having fun uba yho bra. Ndiyabawa but kumandi naseDurban mna. Ndayika iDurban. Akho maphara ke sana, amaphara ahlala lee kude. Siyogcwala amapolisa ingxaki phaa. Urebo uthathele shem ngaphandle. Ndithi kwakukho namapolisa yisayini masiba ku-dangerous. Kusafe kodwa. Because uyakwazi uhamba ucofa ifowuni but xa nase-workshop, xa sowudlule e-workshop ingase ungayicofi ifowuni. Because khona aba bafaka amayeza endapho unikisa ngefowuni ungathethanga nto, uliphise ngefowuni. Awufanele uthethe namntu phaya. Otherwise uzawumnika ifowuni. Andisozeli. Ngomso ndizobabhizi ingxaki. Cousin, iWest ndishiyile ngemisteyikhi but ndifuna ukuxelela uba hayi ndiyayithanda i-content yenu shem. Zii-favorites zam. bye-bye. Cousin, ngomso ndizobabhizi. Bye-bye, mom. Thank you for your likes, more followings, and all that. Thank you so much. Sasa ngizoba live 2 hours because bemplanning uba ngizoba live until mhlawumbi 11 or 12. Akhandiqonda uba ngizoba busy kusasa. So guys, nilale kamandi ne. Funa ubhabhayiza? Yeah, no, Papa guys. Laleni kakubi. Hayibo. Nibe grand. Uba ukhona umuntu ophuphe i-lotto numbers, splage man. Iphupho liyafezeka guys. Ngizoba live kusasa ngo-8. Kusasa Yaxoka. at 8 o'clock. Ngiyaxoka. Guys, cela ningalibali ulandela le page. Unokwazi uyiposta P. apha abazuyibona. Bivele. Ibhala abazuyibona. Nansi lena Umuntu abayiboni into. Faka kwi-story ne yeah. Faka kwi-story. Bye-bye guys ne. Thank you so much. Bye. Good night guys. Lale kamandi. Bathubaka. Bye-bye man. Buhle. Andixoki dude man, yabo. Mna guys noma unganibuza ngantoni ndiyayazi. Njengoba buhle, khanibuze into eyaziyo wena. Hayi ke ndifuna ulala mbuba live ifoni yakho. Bolala ndogcina ifoni. Hayi bo ba live ifoni yakho fondini nje. Bolala. Good night guys ne. Bolala. Nilale kamandi. Guys, kuthe ngathiwa good night kum. Hayi. Uthini buhle? Uthi ukwazi uthule. Animazi nami wathetha nini kangaka. Xolo sesethu ndiyaphuma ndiyozela. Buhle, khathi ifani yakho buhle. I feel like ndiyamazi buhle. Where you from buhle? Ya Jonga bayatsho ke ngoku. Hayi sha guys besengigowa mna. Hayi mna guys besengigowa khathi ni No, ifuna ufonela umama. Buhle from Tata. Buhle uyandazi personally okanye so that to get the story straight.
ndiyakwazi mna qala to just uba sure. Ufunde international, like, do I know you? Oh, ndiyahamba sana. Sekuyelala usesweni ngeli xesha. I have a busy day. Senzoba live nasemini kusasa because sobe sirani errands. Andikwazi nam ke. Uthoka kwazi. Guys, in good night. Good night, guys, man. Yabo. Lele kamandi nkosi man. But guys, anikakatsho good night. Go live Thandisi yabo. I'm nangeke nibhaqa ndiya live account yam shem. We awukafuna ukuba kwenza content. Ndiyamplaga lona uba enza comment, content akafuni, ndithi poster akafuni. I don't know what's wrong with this one. And mazishima ingxaki yakhe. I don't know, but good night guys, thank you. Okay, ndiyambona. Sasa ndizawubhala list, editor list so that we talk about a lot of things. Buhle ke tla utshwara ngwanaka, ke tla kutshwara. Abantu sube becofe ngemistake baba join live. Oh, I get it. Guys, ndingothena ngathola good night na. Hayi bo bachilo nje na good night. Zakubamba buhle. Zakubamba. Zakusearcha ndisifumane zonke ifiles zakho. Yeah, stalker wena. Do you know ukusearcha? Andadlala mistake. Awunojula kanje yazi ngifuna ngawo. Mistake ingafanyana mfo. But guys, kutheni ngathi good night kum like I'm part of the live too. Like, I'll good night. Guys, I feel like yonke lento is about racism ngoku. Because yazi njani? Mono wamusu. Busi, yakrata busi. Ure bala hantle ntate maila. Awu, modimo waka, ngwana mo. Oh, enkosi ke buhle. Good night buhle, good night nonke. But aba bakhanga batsho good night nizababamba. Okay. Okay, let me edit on my things to talk about. Niyangazi ona, because I have a bad memory. Guys, into masenzeni yazi into ukuthini? A1 guys. Masidibaniseni imali nisonke kule live. Sikhopheni itikiti eli-1 lizaya eAmerica, ndizaya ndizonivideorise images. Yo, ungusengicabangile nawe. Ngani sengicabangile? Awumazi lamfana sengicabangile. Oh, lo uthi nemali sigcinwe kuye. Hayi nathi nditsho loo nto World Cup. Oh, urabele hantle ntata. Nakuyabuka guys. See guys, like I'm very like thankful for like everything that you guys have been saying there, and guys, I'm just joking. I'm a colored, yeah, you check. Here at home, guys, I was adopted. You see, this is my like sister, but not biological sister. I was adopted, yeah. You see, like so I came here like I was around like probably 8 years old. You check. I was only 8 years old back in the days. You check, guys. Thandisi akalali bo uyathina lo mfana ukwazi besisegarden the other day wathetha from 7 until 10. Oh guys, listen, I can drive going from Tata to Durban, and I'll be driving and talking at the same time till I get there, guys. I have unlimited information here. ATACAL J12